Qual é pessoal? Tudo cool? Kel é bu nigga Jay Pires e hoje nu sa ben fala ainda di kel assunto Neyna, ma dja nun vizon más di kuzê ki pasa, kuzê ki kontise, possivelmenti ken ki fazel e ki tipu di krimi ki es kuzas li é, certo? Onti N staba na na net N resebe mensajen des algen y e fla-m si, N ta dexa imajen sa ta pasa li sin, so N ka ta fla nomi pamodi ya pode ser ki é un konta ki invadidu o un konta falsu ki ka ta faze nun diferensa, ma enfin nu nu fala sobri isu. N fla si, é el propi? E fla sin, nos é grupu di cracker, nu krakia-l. Ok? Nton, primeru kuza ki nu ta ben sabe é kuzê ki é un cracker. Un cracker é un hacker, bu sa intende? Só ki el é ta txomadu un hacker malisiozu. Xa-m dexa difinison des dos li sin. Un cracker é algen ki ta kebra sistemas di siguransa. Un hacker étiku é algen ki ta testa sistema di siguransa, sertu? I dipôs kel algen e fla-m si, Grupu é un kuza árabi la, traduzidu Jerason 21, é un grupu di un grupu di cracker kriadu na 2024 ku objetivu di vaza dokumentus ristritu di guvernu, vídius, fotus, áudius, krimis, adivogadus, pulítikus, polísia, krimis i mutu más. Partilha pamo meste sabedu. N faze, ok, un grupu di cracker ta ben logu na mi, un algen di kel tamanhu li pa fla-m tudu kel kuza li, ma ok, nu ba ta bai, nu odja kuzê ku tenpu fla. I N pergunta-l, Si nhos ta krakia guvernu, adivogadus, pulísias, pamodi ki nhos krakia Neyna? El é ka nada disu. Vídiu ta mostra el ku boka fitxadu i ta parse áudiu di algen ta jeme. E fla, Nu ten vídius longus, mas nu korta-l pa e viraliza más rápidu. Sima e jeme la, bro. Prublémas é pamodi Neyna tevi un enkrenka ku un menbru di grupu nu disidi vaza se vídiu. I N pergunta-l ki prubléma, el fla, un di nos ménbru ta trabadja ku marketing, nton e faze negósiu ku Neyna, Neyna ka paga-l tudu pamodi e ka konkorda ku trabadju ki foi fetu, e ka paga u konbinadu, kel é falta di rispeitu própi, nton e ta flaba antis. Man, kel-li si fosi Pur izénplu, nu nu imajina ma kel vídiu di Neyna ki strilhadu i tal, i mes rezolve spiga-l. Kel-li é fásil, bai rétu kel algen ki Neyna tevi prubléma ku el i dja sabe kenha. Bu intende? I N fla-l si, Abo na vídiu mó kel-li, Neyna ku bóka fitxadu ta obi jemidu. Xa mostra-l, el fla si, Algen ta jeme ku naris. Zé Spanhol sima ta fazi voz Sério mondengue kela ku dan Ma enfin Ol Hoje em dia Por exemplo ta ten un guerra Ta ten un ataki na certos países Ten certo país ki ta fla É nos ki fazi isso pa no isso mas aquilo E pode ka ser nem es bu sa intende E E geralmente odja Odja Anos é un, anos é un pikenu kuantidadi di algen ki ta odja ta fla si, Hum, kel-li é montajen, hum, hum, kel-li é falsu. Nu ten grandi parti di populason adultu, ma di más idadi, ki ta odja kel vídiu ta fla, El é el. I nu ten un grandi parti, un, xa-m ka fla grandi parti, nu ten un kamada jóven ki ka konxe nada di deepfake, ki ta odja kel vídiu ta fla, Kel-li é el, non presta, ei, ka txora, kes kuza la. Bu sa intende? Nu ben fala di uh, ki tipu di krimis isu é. Difamason ou kalúnia, kria i divulga imajens falsus ki ta manxa reputason di algen. Na txeu país, kel é un krimi ki ta da direitu a prusesu sível i kriminal. 2. Krimi kontra onra, danu moral. Vítima pode prosesa pur danus morais devidu a umilhason i sufrimentu kauzadu. 3. Uzu indevidu di imajen, direitu di imajen. Ningen pode uza rostu ou imajen di otu algen sen se konsentimentu, spesialmenti pa algu ofensivu. 4. Falsidadi ideolójika, falsifikason dijital. Deepfakes, kuandu uzadus pa ingana ou prejudika, pode kai dentu di kel parti di falsidadi ideolójika. 5. Cyberbullying ou asédiu virtual. Si kontiúdu ten intenson di umilha, ameasa ou intimida, é konsideradu un cyberbullying ou asédiu dijital. Bon, enfin, kel-li é un kuza uma gravi, má é un kuza ki nu ten ki ben spera ma kualker algen ta kai. Kualker algen ta ben kai. I pa konversa ka fika so la, xa-m da nhos un bónus di nos konversa, undi xa-m xa-m djobe kel konversa li rápidu. N fla-l si, ten otus vídius? El fla, ten sin, tudu planiadu. Oji é kel-li, manhan é otu. Kel minina, pip, pip, N ka ta fla nómi, pamodi tomara ki ka sai, nu tene di sel tanbe ku turista ki nu krakia. Bon, é klaru ki na muntis kazus pode ben ten deepfakes, ma é klaru ki du nada es pode kumesa ta vaza realmenti vídiu di jovens ki ta sta na ses rolé, xipadão, ku brankus, ki es pode spiga vídius, bu intende? Isu é un kuza fudidu pa nos, kel-la ta rebenta ku imajen di un algen i é konsideradu krimi. Nu ten ki toma kudadu. Ami N ta sta sénpri ta fla minis, iau, mésmu ki kel kel-la é deepfake, kes di nen nu ka meste nen diskuti ma é deepfake. Má, mininas, ka nhos faze fotu sensual na móvel, ka nhos faze vídius ki nhos ta guarda i nhos ta atxa ma ningen ka ta kuza pamodi bu ten un kódigu top. Abo na rua algen ta blokia-u, ta da-u kasu bodi, ta pô-u kuza na kabésa, ta fla-u dan, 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 dan senha, bu ten ki da-l senha. Agó, un algen pode manda-u un link malisiozu ki es ta entra na bu móvel i toma-u tudu kuza. Nton, para di atxa ma bo ma bu sta livri di kualker un di kes prubléma. Kudadu! Tudu algen sta sujeitu a kai na mon di crackers. I crackers es é hacker, má es ka sta li pa djuda-u. Es sta li pa rebenta ku bu vida, sertu? Nton, toma u másimu di kudadu ki bu pode. É klaru ki na kazu di Neyna, man, odja, ya, alguns algen sta fla, ah, pode ti ser ki Neyna ki sta faze isu pa marketing, pode ser ki tene un ason top pa lansa dipôs. Man, dia ki Neyna faze kela, Neyna merese ba xinta na kualker sela, pamodi kela é stupidez. Nton, mi N ta atxa ma é ka Neyna, sinseramenti ka Neyna, nau. N ta pusta 100 pur sentu di, bon, N ka tene un dinheru, ma ya, N ta pusta 100 pur sentu ma Neyna ka faze algu du tipu, ka faze marketing du tipu, kela é stupidez. Kel é stupidez. Un kuza é aproveita ki algu du tipu kontisi, bu aproveita ki bu nomi sen alta bu lansa un son. I já agora Neyna lansa un son, pur favor. Ma fazi marketing du tipu ta kontisi na Brazil, ta kontisi na Brazil, ta kontisi na Brazil ku dor ku tudu. MC Mirella é bon na fazel, ma na Cabo Verde ka nu fazi kela, kel é stupidez pessoal, super stupidez. Fladu ma ten várius otus vídius i tal. En relason a artistas famozu, munti des é deepfake. É klaru ki ten artista ki pode sta, dja bu intendi, ki pode da algun moleza, ki es mé ki filma, ki pode ben spiga. Tomara ki ka kontise, enfin, tomara ki ka kontise. Ma artistas i pesoas nu jeral, nhos para di faze kel-la ki pira, nhos kre xinti atoris di kes kuza. Nau, nhos kaga nisu, man. Ago ben filma bu kabesa na vuku-vuku na sabakuteka, bai dodu. Bu ka ten juiz, bu ka ta xinta ku bu mai na mesa. Dipôs nhos ta ben fla di videoclipe ki é strilhadu. Nhos kria vergonha na rostu. Ka nhos faze kel-la ku nhos móvel, ka nhos dexa algen filma nhos. Yow, el ta ama-u, el é amor di bu vida, el fla, Xa-m filma. Nau! Bu ta ama-l, abo é amor di se vida. Nen ka ten ideia di filma, pamodi el pode ser un bakan ki ta kridita na bu amor i ta kuza. I pode ser ki Ninhun di nhos ka vaza i da kazu ki móvel perde ô dadu kasu bodi ô invadidu móvel i prontu, dja bu sta. I ten munti grandis amigas ki ta mostra tudu kunpanhera kes kuza li. Na primeru géra kes amigas ta spiga tudu sena. Nton dexa di kela. Kela bu nega dja i pidi sta da konsedju txoman di tiu des vez.